teman-teman, kali ini saya akan menjelaskan cara mengganti bahasa di game Roman of Three Kingdom 14. Caranya mudah. Di pengaturan awal atau di menu awal, kalian tinggal pilih bagian atas dan klik. Nah, kemudian muncul beberapa pilihan bahasa. Silakan pilih yang mana menurut kalian paham. Kalau untuk bahasa Inggris, kalian tinggal klik paling bawah. Oke. Sebetulnya cukup mudah, cuman masih banyak ditanyakan oleh teman-teman. Jadi settingnya cukup di luar saja, tidak masuk ke pengaturan dalam gamenya ya. Oke, sekian, semoga bermanfaat.